Maailma ilusa naise isa, Wuduowei, Wuduowei seatud ilusa naise standard. Ilusa naise standardis on 33 tingimust. Naine, kes vastab kõigile tingimustele, on ilus naine. 1. Kõrgus on vahemikus 1,64 meetrit kuni 1,70 meetrit. 2. Kaal on vahemikus 50 kilogrammi kuni 60 kilogrammi. 3. Rindade suurus on sii ja i vahel. 4. Nurk kõrva ja näa vahel on 170 kraadi ja 175 kraadi vahel. 5. Lõua kahe külje vaheline nurk on vahemikus 100 kraadi kuni 115 kraadi. 6. Näal, mooli suurus, on vahemikus 0 mm kuni 0,5 mm. 7. Silma laius, on vahemikus 1 cm kuni 1,1 cm. 8. Silma ülemises otsas, ei ole nõgusliini üle 3 mm. 9. Kaugus silma ülaservast kulmuni on vahemikus 1 mm kuni 2 mm suurem kui silma laius. 10. Kulm kaldub ülespoole 5 kraadi ja 10 kraadi vahel. 11. Kahe silma vaheline kaugus on vahemikus 3 mm kuni 6 mm suurem kui ühe silma pikkus. 12. Nina laius on vahemikus 3 mm kuni 6 mm suurem kui ühe silma pikkus. 13. Suu laius on vahemikus 0 mm kuni 5 mm väiksem kui kahe iirise vaheline kaugus. 14. Alahuule paksus on vahemikus 0 mm kuni 1 mm suurem kui silma laius. 15. Ülahuul on vahemikus 1 mm kuni 3 mm õhem kui jalahuul. 16. Nina alumise otsa ja ülahuule ülemise otsa vaheline vertikaalne kaugus on vahemikus 1 mm kuni 2 mm suurem kui alahuule paksus. 17. Kaugus alahuule alumisest otsast lõua alumise otsani on vahemikus 2 mm kuni 5 mm väiksem kui kaugus alahuule alumisest otsast nina alumise otsani. 18. Silma alumise otsa ja nina alumise otsa vaheline vertikaalne kaugus on vahemikus 0 mm kuni 5 mm väiksem kui vertikaalne kaugus ülahuule ülemise otsa ja lõua alumise otsa vahel. 19. Vertikaalne kaugus juuksepiiri ülemise otsa ja kulmu ülemise otsa vahel on vahemikus 0 mm kuni 5 mm väiksem kui silma ülemise otsa ja nina alumise otsa vaheline vertikaalne vahemaa. 20. Lauk kaldub tahapoole 15 kraadi ja 20 kraadi vahel. 21. Silm on vahemikus 6 mm kuni 1,2 cm otsmiku taga. 22. Silma ülemises otsas oleva horisontaaljoone ja nina ristumiskoht on vahemikus 0 mm kuni 2 mm otsmiku taga. 23. Silma alumises otsas oleva horisontaaljoone ja nina ristumiskoht on vahemikus 2 mm kuni 4 mm otsmiku ees. 24. Lõug ulatub ettepoole vahemikus 1 mm kuni 2 mm. 25. Lõug on vahemikus 0 mm kuni 2 mm otsmiku taga. 26. Alahuul on vahemikus 4 mm kuni 6 mm lõua ees. 27. Ülahuul on vahemikus 2 mm kuni 4 mm alahuule ees. 28. Suu kaldub ettepoole 10 kraadi ja 15 kraadi vahel. 29. Nina ja suu vaheline nurk on 90 kraadi ja 95 kraadi vahel.
30. Nina on vahemikus 1,3 sentimeetrit kuni 1,6 sentimeetrit suu ees. 31. Kui naerad paljastatud osal, ei ole kummi üle hamba ülemise otsa. 32. Kui naerad paljastatud hammaste vaheline kaugus on vahemikus 0 mm kuni 0,5 mm. 33. Kui naerad paljastatud hambad on korralikult korraldatud.